media akorte do-an aphan, nanglitum aphan nangchopha ateng pen kevang apot akiru piparpiklo. Neli pini nanglitum aphan nangchopha alamthe ke lahelo. Patumi dik, Stephen Phangcho pu neli birudhe lapen party alamthe ajahak alam kaningje do. Laso aputhaksi neli Karbi Anglong arat angkangpi do-an aphan isi lamklar mate kepachini kangtung. Laso pen ajoksi nanglitum aphan phaponlo. Kechengsi lake, alangli paklangpon labangke APHLC asong pen ne kache-o ke Rajen Timung ajoine pusi Stephen Phangcho abang alangli nanglitum media hoi pen neli birta lo. Patumi neli labangso alamthe birta puthot neli lam paklar dunji pulo setame neli Diphu pen angtan dam nangkok amatsi neli tongsekot abang neli pidun thekthedetlo. Tame pini puthot ako nanglitum aphan nangchophalo. Lahelo, alangli nelitum along, MAC election ahut alangli vanglo neli along. Vang pen neliphan 500 ne 2000 ne jangthu chethai noi pu halaso ahut nangrapdun. Pen ahem konat lone, kodak asor ne labangke neli ta halaso ahut ke MAC election ahut monit dopik apotsi neli ta chinine. Setame aphi abangke MP election ahut aphrang abangke ilitum klemrappetlo alanglitum pen. Amatsi keklem kedam kadokave klemrappet damrappetlo, amatsi kam isi hini ta choklempon nang, ahoklo labangke. Alangli nohok pen tame Ramrong pen setame alangli lakh 6 atangka vanlo. Pen nelitum klemrappetlo, lapen a business ta chingthurthedetlo, ale avedetlo, loss choklo. Loss chok pu setame alangli neliphan nangpulo, neke laso tangka ke bang pensi va, neli ingjir pen pusi neliphan nangthanlo. To tangte pusi neli kechengsi alangliphan cheque tokdunlo, lakh 1 neli cheque pilo. Laso pen aphi, pipon chet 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 si neli lakh 4 ra, 4,80,000 bak nelitum pilonglo. Lapen kipilongle dolang. Setame alangli kopi a-intention lone, hadak kachethan nanglitum media athengno abangke keso ahut nanglangledet. Keso ahut neliphan nang-ardik phliphledet, Rajen Timung ke pu. Seta birta kelong pen amatsi nelitum alangli sodet pulo, neliphan ta nangpachinilo. Amatsi nelitum, neli CC a-president hoi pen neli secretary aphan neli hukum pisi, Stephen Phangcho sodet apotsi itum sekai isi hini vet tame cherapdun nang pusi neli constituency a-secretary Anthony Timung aphan neli hukum pisi alangli group along upload lo. Lapen alangli sodet pusi ilitum asar J.I. Kathar ta neliphan nangpachinilo, 2000 ne alangli ta rapdunlo. Neli ta alangli sodet pusi neli ta mentune 500 pentune 1000 lapuson pidun longlo. Lapen Bikram Hanse ta neliphan birta nangpilo, alangli keso pu pen ajok alangli ta 8000 ne atangka pidun longlo pusi alangli nangchethan. Lapen hala group along kipi pen rat atum alangliphan kopi potong sekai isi hini, pidun un-edetlo ne labang neli bujije, chininedetlo. Setame alangli, keklem kedam kachipiduk lapen neli ko-an ne, kekhoros kadokave pu alangli hadak nanglitum media athengno ningjelo. Si chorolo alangli keklem kedam chipiduk-o kalang ahok klemrappet damrappetlo. Setame alangli inutvet kalilo kachipiduk ke. Hala PS committee along, hala rong along PS committee a-president secretary atum anta kachipiduk soso kali. Halatum thenglo han chojor chok. Sodet ahut, un-edet ahut, halatum jok aphan patin athai avelo. Athema APHLC party ke lake nelitum non amat ke council itum chari longlelang. Non alangli keso kechelang pen Dimapur alangli keso chelanglo, lapen haladak hospital along ajahak fees jitu niki bill kele, halabangso bill kepe un-e pen ajok Tuliram Ronghang si alangliphan rapdunlo pulo. Lake jok leso setame APHLC amonit leso, Congress amonit leso, ASDC amonit leso, BJP amonit leso, CPIML amonit leso ta council kechari atum ke lake amethang atangka kalilo. Government atangka lo. Inut CM pulote lake Karbi Anglong a CM lo pusi lake ajat a party aphan rap melo. Athe alangli jongjong tangka kali mati. Government atangka ke mati. Non lasi jasemet neliphan nangpulo, arpu nangpekpon-e pulo, alangliphan nelitum chingvailo. MAC election ahut an alangli ke Lumbajong along voter ID avelang. Athe alangli Lumbajong asor kali. Lapen alangli methang amat nangchethan neliphan, ne MAC election ke nangphan vote nangjok longledetlo. Neli pulo, nang ante voter ID cheselam non. Cheselamdet non, MP election ke nang ta vote jokdun nang. Si non kijani non cheselam tahai lo mene. Seta khei longri jok vanai pu pen amen pen ajok nelitum ke alangliphan, alangli nanghang finance secretary neliphan nangpek pulo. Seta finance secretary ke already nelitum ke appoint ta. President hai ta ke appoint ta, secretary ta ke appoint ta. Ne pulo lasi, nang non IT anat, IT cell anat a secretary nang klempon, charlipon tha. Non mirak rak angko ke nang charlidun tha pusi neli IT cell a secretary nelitum Diphu LAC constituency throk a president secretary aphan nelitum pangrumsi nelitum alangliphan IT cell a secretary pekponlo. Lapen ajahak alangli klemrapet, damrapet akorte atum pen kachetonte ason setame neliphan ajahak angbong along complaints penang an nangpele. Ta neli lahai ke thang alam ta neli chur-e lapen dinde. Muthe klem peme nang, dam peme nang, itum khei apharman apotsi, itum chesong rapet nang pusi, la-an ta nelitum chethan chepere ponbomsi dam ponbomlo. Non jasemet APHLC kache-o ke Rajen Timung ajoine, lapen party along ideology ajahak ning kangsamse ajoine puke lake nangliphan komane hala council kachari atum hospital kechelang, keso kechelang along bill nangpipidet pu pen amen pen apot si jongsi nangli party aphan lapuson ining kangsamse pulote lake, lake ahokpet akachesong pu hokdam un-edetpo. Keduk kesung do nelitum ta. Neli methang amat ta 2017 aningkan neli independent pen thurlo. 2019 ke neli APHLC along JI sir MP election kethur cheng ahut neli methang amatsi election agent, li a election kepapar, laso lamso alam kali. Lapen kachesong pulote ilitum edet elongri kecheraikomji aphan alangliphan ning ke-oi pen le neli lahiri kali. Setame rat atum chini nangji je alangliphan mane kipipepinlo pu kali, bonta kipitong thekthe angko alangli kopi a-intention pen lone, kopi ketheklong pen tong alangli menmen lapuson kechepharlep lone, labangke nelitum chinine, ba neli chinine. Lapen sonphli abang ke lahelo. Chethan aling setame ilitum APHLC atum ke PS committee atum, CC committee atum, village committee atum chepiduk pikpik halatum. Thenglo han chojor chot non itum asar J.I. Kathar ta rap long-o-elo. Neli ta rap long-o-elo. Seta lason kepasi lapen lason kachodin thapu ke pini arni nelitum theklongle lang. Hoitu alangli pini nanglitum media hoi pini longlo, last nanglitum media atum karju ahut. Nangli ante laso party chodet pen te non nangli pi a-party si chedunpo pulo. Non kedobom a-council charibom atum alongsi dunji ma pulo. O kalanglo pusi alangli chethaklo. Hoitu BJP kedun kangtung pen apotsi alangli neliphan lapuson ta hailo mene. Ba party aphan lapuson ta hailo mene. Lapen BJP atum ajahak inut banghini atum hoitu laphan pini palamso ta hailo mene, labang nelitum chini un-edetlo. Setame khei longri jok nangji, kecheso atum along amen ingthan long nangji, kecheso atum apatta cancel long nangji, arnisi ke laso adet alongri itum cheraikom thip long nangji pulote itum ining keding ke kenangsot. Ining asedeng meng chokche kam keklem ke. Political party along ke dodun punon, business along punon, hemtun along punon, ajat along punon ta, ining kachepesedeng pen kam keklem ke chunchelo, success chelo. Lahelo. Lasi chorolo, neli ahin pen lapu-an si nanglitum aphan pachini ponlo. Nanglitum jongsi pini karju do pute arju tame. Te pamo alangli ponlo, Phangcho alangli lakh 6 atangka kevan, konat pensi kevan lapen kopi aphan kevan. Karbar isi hini business pu choklem nang pu pen apotsi alangli vanlo he. Vanlo, mesenlo. Ta APHLC aparty pangtangji aphan le alangli labangso lakh 6 kevan. Kali kali nelitum banghini pu business choklem nang pu pen apotsi kevan. Setame non kipi apor ahut abang labang neli penang an bang pensi kevan pu pen amen pensi penang an atangka ke neli kevoi longlo. Labang ke alangliphan pidun thu longlo. Je pidamnon pu he. Konat pensi kevan ma halaso aphan chipidam thunon. Pu abang. Jongjong alam pensi party along vandetlo. Si prank ke jok ta do. Dei. Prank ke bang lasi inut thekser resa abang pulo. Prank kavepin abang ke ingcham tha. Karbi Anglong along inut thedung amonit kipu hedi. Prank kavepin abang ke ingcham. Prank kave atum ke ingcham anchotlo. Aprank si prank jam. Komane ke gari alun ke-en aprank. Komane ke dukan aprank. Komane ke bank loan kecho-en aprank. Komane ke non even mobile ada EMI en kalima. EMI pen non mobile loan en en. Halahai aprank. Mane ke interest aprank. Mane ke jirpi jirpo along pen prank. Lason choram pen pine pine karbar choklemji aphan heri. Seta pini arnisi social media along ba media athengno ekdom pu ke lason ke ave ke di. Jelo pasang lasi alangli neliphan kopine komane ketoi abang do tahai. Neli kachini pu abang ke. Athema alangli hala Dimapur si kechelang ahut hala bill pi un-e, Tuliram Ronghang si pidun pulo ke di. Ladak abang itum munchi dam nangpo ya. Lasi ako non kedunji ta alangli BJP si dunji pu ke. Anghu pen kebar. Yo lasi lahai pen abang ke itum akhei ke reng nangji pulote alangli non nangkedun komantu lo. MAC election aphrang pulote non ningkan hini bak dolang pu. Di, ningkan hini pen jongsi alangli mane kachesong kangtonlo pulote lake itum ante di pusi itum kachesong un-e lang. Neli ke regional along dodun ke ha bihek angko pen neli ke. Ha guitar ardeng theklo, tabla thip theklo pu pen le non an neli ke regional along lok lang. Ta sungkrung. Setame arnisi ke APHLC pen itum det cheraikom nang, longri longpat itum peklar. Lahelo. Tangte hala ke Phangcho Sangho party pen kache-o ke nanglitum banghini jongjong kachelang un-e ba lason kedokok ajoine si alangli party pen kache-o nakulum. Nelitum jongjong kechelang sela thangta ave neli ke, alangliphan non most welcome. Alangli komane alam karju pen alangli BJP kedun kangtung pen neliphan pine pine nangkarbok do ta. Kachelang sela ji thangkam ave. La political pen ke party pini pu APHLC party pu pen ajok itum kachelang sela ji akam si ave. A-Karbi atum a-percentage si ko-an si dolo. Emethang bong le chinghon hete jok na ninghon bang avelo. Lahelo. Lasi lalo.